Пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттина дар дика дуй? Пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттина дар дика ду хӀусаме Ӏаш болчу йижаршна. Амма бакъду гӀоле дерг, тоьлуш дерг а ламаз шен хенахь дар ду. ХӀунда аьлча Къуръан чу аят долу дела, баккъалла ламаз АллахӀа бусалбачу нахана цхьа хан йолуш тӀедиллина ду. Иштта Ӏелимчу нахах бу шуна пхьуьйра ламаз тӀаьхьатетта дика хеташ берш а. Терго елаш, хӀай вежарий, хӀай йижарий. Цхьаболчарна моьтту, пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттар дика ду аьлча, Ӏуьйра ламаз хан хилла дичхьана мега моьтту царна. Дуккха а бу, мел дукха бу ишттанаш. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттар дика ду аьлча, царна моьтту, Ӏуьйра ламаз хан хилчхьана, Ӏуьйра ламаз хан хилла дичхьана мегар долуш хета царна. Ӏуьйра ламазан хьалагӀовтту уьш, Ӏуьйра ламаз дале, пхьуьйра ламаз до цара. И нийса хета царна. ХӀара а доккха гӀалатло ду шуна. Пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц тӀаьхьатеттахь, и ламаз шен хенахь доцуш дийр ду цо. Бакъ ду шуна иза. Иштта Ӏелимчу нахах бу, пхьуьйра ламаз хан яхлуш ю аьлларш, буьйса юккъе яххалц. Буьйса юкъал тӀехъяьллачул тӀаьхьа, иза керла хан ю шуна, и пхьуьйра хан яц шуна. ХӀара хьал Ӏелимчу нахана юкъанахь ихтилаф еш ду. Пхьуьйра ламаз тӀаьхьа ца теттар ду, буьйса юкъе яханчул тӀаьхьа. Пхьуьйра ламаз шен хенахь дар дика ду. Нагахь санна цхьана бехказло тӀаьхьатеттахь пхьуьйра ламаз, буьйса юккъе яххалц, цхьацца балхахь ву хьо, я цомгуш ву хьо, я тӀедогӀуш догӀа хилла, я ламаз эца меттиг генахь хилла, я цхьа хӀума кхоллуш, йиш йоцуш, пхьуьйра ламаз тӀаьхьатеттехь, буьйса юккъе яххалц, цигахь хӀумма а дац, тӀаккха и мегар ду. Буьйса юккъе яххалц тӀаьхьатетта мегар ду. Буьйса юккъе яханчул тӀаьхьа кхин тӀаьхьатетта мегар дац иза. АллахӀе ас доьху вай дика Ӏамалш къобал яр.